Yo hayi nina niyamangaza shame. Niyamangaza sana lam. Cabanga ukuthi country izawube ime ngeAfrica Dominic nendoda yakhe nana oyaka 94. uDominic owafika the first time uDominic is introduced kwi-podcast kaGugu Scottin esithi yena he's dating wealthy man. Tonton enamazipho amade kubuzwa phaba usula njani isihama. Uqhuba wathi unendlela yakhe tonton enqoka pha eqoka ithi into engayazibozi ndambona nje ndaqomba le ntombazana can never date kaloku abantu aba-right. There is never a way for le ntombazana. Le ntombazana yayiphume the way ungakhona ibhulisha ulo mntana uIno Machiyane. Nisamkhumbulo uIno the first time ndibukela useason 2 ka the way kungakhona uDominic efuna uba yibhuli pha efuna ukubheka uIno into all corners because uIno was better than Dominic. Nina nikhalela into ba uDominic ngokulahliwe indoda yaseBhayi. Number 1 Dominic ngecele i-research kuthi aze kuthi abuze babanjani abantu baseBhayi before adate umuntu waseBhayi because thina suke eBhayi ngebuze thina before ayongena ku home ground wethu ayozenza clever phana. The next nje bebhuke zo Airbnb zakhe ethethe ngento ezininzi bekumele vele azenzile because ujonga yena ujonga umfana ayimechi. It does not matter into ye numbers ka Dominic ba uDominic uneziphi numbers, but one thing I know uDominic ngajiva registering etamko DJ izinhle, but still it does not change ba uDominic ungubani. Guys, siyathanda thina uzibhuti izinto sicinga ba umuntu ngenxa be attach nobani. You can never be ubani. Noba ungazi attach ungazama utyhale ngandlela zonke. You need to accept your fate. On top of that, when you accept your fate, uzazi into bana wena uzodlalela kwiphi indima. Unga-act into ngeyiyo. That's why in the city, Dominic, they are so quick nobantu babajaja abantu ba athi I'm gonna buy i-face zakokwenu, I'm gonna fix that ceiling. Abantu bethi baniyazi babe nimbukela uDominic. Hence I don't have Dominic in my lenduka one blog because abantu bafana uDominic abayifuni inyani. And when you speak inyani, they will rather block you instead of bave because but delusional. Nakulo relationship, I still believe in dobana there was no relationship. Or can you signs bezibona ba ayo relationship lena, but as Foster still. Hayibo guys. Kutheni nyandi disappoint ke nina nowadays. You guys nyandi disappoint all of a sudden. Because kaloku Dominic was never umuntu ucabanga ukusingathi singeni weekend caba sazisela nzima ngokunotshwala bethu asizokwazi noba sasela usimamela uDominic sigaba singa kunzima no Facebook ngokuba ngokucaba uDominic hayi kanipheni abantu aba-right ke bhetere sive enye into ngasicela next usama ngoDominic nontontoni kunini saviwa ngoDominic ongena substance. Yes, uDominic is well articulated ngiyamvuma. uDominic is right to fight a right cause for the LGBTQI whatsoever. Yonke into yayenza kahle uDominic yonke into right umuntu right and mhlawumbe yabhulishwa. But then again uDominic we need to dig deeper into about uDominic bengumuntu onjani guys, because zange sambona mnandi ndam hayibo hayi niyaphoxisa nina ngabantu. Umntana abantu unizomenza ubomi bakhe bubenzima lo waseBhayi. Nibe niwazi amadoda aseBhayi bangamadoda anjani. uDominic ngecele i-research aze kuthi abuze ba what's happening thini into, because uDominic benosibonisa i-pictures angasibonisa i-picture umfana ehlafuna iDoritos ngathi uhlafuna umqeyoyo ngathi uqesho kaTyoki. No, sicela thina uDominic asibonise i-picture ephuzana nomfana. Sicela uDominic asibonise i-picture belele nomfana. Sicela i-video belele nomfana. Not sibone uDominic esixelela into ba kwenze kanti ngula relationship. Umna all of my exes nditsho abandani sithetha ngabo abantu base TV intoni. I have every hide ziku-hide apha kulo iPhone 17 wam zikhona ziku-hide zivulwa ngentoni nge-face ID yam. That's why ndingakwazi ureference ndithi hayi ke nankubani nangu-ABNC lo bendithetha ngaye yena akanayo loo nto. Hayi guys sana ayi singoba ndiyazi zabe ngwasedori lorh ndonqena obiza ezinye indawo ezibhadlileyo because kaloku abanye abantu bazavele bacaphe ngeendawo zabo. Asingoba sedori lorh sonke okanye eDoringham. Cela uDominic zaca aphole atye ice cream bakuzayitya ayosela into ayiselayo noba usele i-crackling okanye usele ntoni abe right because usaya komnye next usezawunyiswa ngomnye next. Call omnye next omlindeleyo because ingxaki ipace aze ngayo you can never close exposure ku social media. I don't care
the problem about people, most especially abantu abagay, bayang banga babonisa icards zabo way before kwi-poker face abakwazi uyidlala. They just expose ubomi babo because bafuna uwina, yabo, and bafuna ucompete namantombazana at the same time, of which abanye babo they truly compete namantombazana, of which you can't compete with namantombazana, yabo. And ke une-success yakho xa successful, you don't have to be loud about it. Just keep quiet, keep it moving. Suzongxolela abantu apha uxela uba uzobakhela ifestire ubathi ntoni kodwa wena ezo-festire khange uzikhe kokwenu uzongxola ekwi-social media uzothengela abantu iteki kodwa ukhazini wakho akanaziteki. Hayi guys, niyahlazisa nina man. And mna ngasene nincede ngento eyi-one, nimxelele nithi ba rest Dominic. Bayabi relationship yakho yokuqala le, you probably gonna find another one because unazi sendana baza kuphinda. As long as uzodlalela Nelson Mandela Bay baza kunyisa vir. Ndifuna bakuphinde, and on top of that stika phakokwenu, hlala ba kwi-home ground yakho okanye hlala beJoburg. Find yourself indoda ezobe ilapha eJoburg ingenaxesha lakho. But most people nengxaki imofi ziyayibhuda. You can't uze ku-social media usuzixela into yoba wena unguwe. No, akwanjwe njalo emtyolweni. Hasana lam ndithi noba kuthiwa uzelwe i-magistrate, uzelwe ngudokotela wengqondo, i-neurologist, noba ungathini umjolo uhleli uzawuhamlisha everybody, uhamlishe zonke iimofi ezikuTikTok. Khomofi bingakhali biyi-pandemic, epidemic, into enzima esisuka kuyo yemofi silahlwa ngamadoda wazo because amadoda beyoleqa numbers. Because imofi ziyalithanda uthando, imofi zifuna uappreciatewa, imofi ziyamthanda umuntu ozawuthetha le nto ziyifunayo, of which abantwana abaninzi balahlekile. Bathatha amadoda wabo babasa kwi-metro, babathatha amadoda babasa kwi-SAFTA. Xa kubuzwa ii-outfits ungafike imofi ithungele isekurhert indoda yathungelisa yathini yenza zonke izinto. Imofi kudala ziyenza izinto ezinkulu. Guys, even uSomizi naye, Somizi esimaziyo, Somizi has better thoughts about uMohali, but still nalapho Somizi watsha wafunda, yabo. That's why ngoku uSomizi ungasoze umbone accessible to anyone. Ungasoze uve ngokuba ujola nabantu uSomizi because utshe kaninzi, and wayengaqala ukutsha utshe 30 times. Kubekho okhaya dladla nabo bayoconsola uDominic. I don't understand babayomconsolela ntoni because bachile nabo. Why bangamyeka atshe naye? Makatshe, kuchiwe, kuyachiwa. Akho umuntu ongatshiyo. No sister wami uchile, no mama wami wayechile, no makhulu wami watsha. Akho umuntu ongazocaba kuzomiwa apha icountry uzomela loo nto. Mabatshe, makuchiwe, sizawutsha sizawubheka phambili. Get away man, key. And to add more, I'm going to be very sensitive about this indaba ye-GBV and violence. uDominic is not tolerant nalondo. Number one, I would like to believe into yobana uDominic by now ngeba uzibonisile at least his snaps or videos, because people abasuka kwinto ye-abusive relationship, they do show evidence into yobana because they keep izinto just in case into zibashubele at the later stage. We haven't seen even one picture ebonisa uDominic edumbe bokoboko ewokubuso. But uDominic niyamazi uDominic, guys, uDominic ndiyamtrust mna when it comes ba i-character yakhe une strong personality. Ewe noba ungaba ne-strong personality, you can still be abused. I'm not saying into you can never be abused in a strong personality, but abantu abanjena they are too wise enough into yoba agcine ubufakazi obuqoshiwe. Bupho bakhe ubufakazi uDominic asibonisa uba wayetyhalwe nyhani wobetheka. Like kaloku usine-phone, guys, you take a picture xa ubuya esibhedlele, uyayithatha ipicture uyigcine noba uyi-archive or mhlawumbi ingene ku-iCloud wakho. But then again xa zikushubela ukwazi uveza ubufakazi, hence ngoku amantombazana ekwazi ukuveza ubufakazi obuqoshiweyo sekuphele 10 years because of intoni iCloud. So guys, sanuncama ngopenika, kanirelaxeni nemamela amacala, and sanubapenikela. But mna ndithi andithi umfana wrong uyo right okanye utheni, but ndithi uDominic uyayithanda iCloud, and ke ngoku hayi sis man, fuck off.